Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Melike. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz etkinliğimize hoş geldiniz. Ben Melike Gül, kulübümüzün yönetim kurulunda görev yapıyorum. Ayrıca bugünkü etkinliğimizin moderatörlüğünü ben yöneteceğim. Eğer sorun olursa chat'e yazarsanız ben daha sonra hocamıza iletmiş olurum. Bugün İstinye Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Kulübü olarak yapmış olduğumuz Akademiden Kliniğe adlı etkinliğimizin ilkini gerçekleştireceğiz. Etkinliğimizde sporcularda kinezyolojik bantlama konusunu ele alacağız. Bu konuda doktor öğretim üyesi olan Berrak hocamızı konuk edeceğiz. Kendisine teklifimizi kırmadığı için çok teşekkür ediyoruz ve sözü ona bırakıyorum. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz öncelikle bugünkü etkinliğimize. Sizlere şimdi birlikte çeşitli bantlama tekniklerini göstereceğiz. Sporcularda sık yaralananlardan bazı seçimler yaptık, sık görülen yaralanmalar üzerine. Bunları size göstermeye çalışacağım burada. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki akademik olarak incelediğimizde hangi bantlama tekniğinin daha etkin olduğuna dair yayınları gözden geçirdiğimizde, akademik yayınları, aslında bir fikir birliğine varılamadığını görüyoruz. Kimi bantlama pardon, yayında bir ses karışıklığı oldu burada. Neyse, şimdi çözüldü sanırım. Öncelikle dediğim gibi şunu belirtmek istiyorum. Bir fikir birliği yok. Literatür tarandığı zaman, akademik çalışmalara bakıldığında, bir kere akademik olarak kanıt değeri yüksek çalışmalar, yani randomize kontrollü çalışmaların kinezioterapide çok üstüne durulmadığını gördüm yaptığım incelemelerde. Genellikle çalışmalar kendi uyguladıkları teknikleri, biz bunu uyguluyoruz hep hastalara dedikleri tekniklerin çoğunu etkinliğini anlamlı bulmuş yayınlar. Ama dediğim gibi kanıt seviyesi yüksek olan yayınlar değil ve bir fikir birliği yok. Örneğin plantar fasciit için 4-5 farklı teknik kullanılmış ve bunların hepsi geçerli ve güvenilir yöntemdir, uygundur uygulanmasına diye sonuçlar elde etmişler. Akademik tarafta değil de klinik taraftan konuya baktığınızda, mesela bir YouTube'daki bantlama tekniklerini incelediğinizde veya akademik düzeyde olan ya da tanıtım düzeyinde olan kinezyoterapi üzerine yazılmış kitaplar var. Bunların da içeriklerini incelediğimizde aslında aynı konu için hep farklı tekniklerin uygulanmış olduğunu görüyoruz. Çoğu bant markası özellikle YouTube'da ve aynı zamanda basılı kitap çıkararak da kendi markalarını tanıtmak için çeşitli videolar yayınlamışlar, çeşitli uygulamalar yapıyorlar. Bazı uygulamalar sporcular üzerinde tecrübesi olan fizyoterapistler tarafından benimsenmiş ve uygulanmış uygulamalar, bazıları da tamamen firma tarafından.
Bu böyle iyidir denilen uygulamalar. Ancak yine bunların hangisi doğru, hangisi iyi dediğimizde aslında hepsi hastaya iyi geldiğine göre çok net olarak bu işin bir doğrusu vardır dememek lazım demek ki diye düşünüyorum. Benim seçtiğim örnekler de benim kendi hastalarım üzerinde kullandığım, hem sporcu hastalarımda kullandığım hem de bazıları için en azından sedanter hastalarda kullandığım ve çok faydasını gördük dedikleri uygulamalardan örnekler seçtim sizin için. Bunların bazıları tedavi etmek amaçlı yapılan uygulamalar, bazıları yaralanmayı önlemek için veya bölgeyi desteklemek için. Özellikle spora dönüş evresinde fonksiyonel egzersizlere geçtiğimizde sporcularla tekrar yaralanmanın mutlaka önlenmesi, desteklenmesi gerekli. Yeni rehabilitasyon sürecinin yoğun yaralanma sonrası geçirdiği rehabilitasyon sürecinin sonunda kinezyoterapy uygulamalarıyla bölgeyi ve sporcuyu destekleyip hem de cesaretlendirerek spora dönüşü hızlandırabiliyoruz. Şimdi ben öncelikle ayak bileği uygulamalarından birkaç örnek göstermek istiyorum. Öncelikle en çok yine sporcularda görülen yaralanmalardan biri olan plantar fasit problemine odaklanmak istiyorum. Şimdi plantar fasitte şöyle bir germe uyguluyorum ve dorsifleksiyonda ayağı pozisyonladım. Burada 2 tane bant kullanacağım. Şimdi bunları ne kadar kullanacağım ve ne kadar keseceğim dersek eğer aslında hastanın ölçü alarak uygulama yapmamız gerekiyor elbette ki. Kişinin boyuna göre gösterebiliyor. Dolayısıyla öyle bir ölçüm yapıyorum. Buna gerin payını da ekleyerek uçlarını mutlaka yuvarlamanız gerekiyor. Bu oldukça önemli, unutulmaması gereken detaylardan bir tanesi. Neden bunu böyle kıvırmamız gerekiyor? Çabuk kalkmasın diye. Sporcu bununla ayakkabı giyecek, sporunu yapacak mı diyecek üzerinde en azından 3-4 gün kalmasını bekliyoruz. Sudan çok etkilenmiyor. Hatta tabii bantın kalitesine ve markasına göre değişir ama yıkanmaktan da çok etkilenmiyor bu bantlar. O yüzden de üzerinde iyi kalması lazım. Şimdi uygulama yaparken önce bu metatarsal başlarından başlayacağım. İlk böyle bir 5 santimlik kareler var bu bantların arkasında. Orada yatıyorum ve yine bu yapışkan yerine dokunmamaya özen göstererek metatarsal başlarına başlayacak şekilde ilk bantımı yapıştırıyorum. Herhangi bir gerim uygulamadım burada. Daha sonra önce bir maksimum geriyorum, ardından hafif bir bırakıyorum. Yani %80'lik, 75'lik bir gerimle plantar fascia'yı geçiyorum, kalkaneosu geçiyorum ve ardından aşilde aynı gerimle geçerek yukarı doğru yine gerimi koruyarak devam ediyorum ve aşağı yukarı gastrocnemius'un altına geldikten sonra germeyi bırakıyorum ve son ucunu yavaşça gelmeden yapıştırıyorum. Şimdi ardından ne yapmam gerekiyor? Bu boşlukları dolduracağım. Herhangi bir karışıklık kalmasını istemiyorum. Tam temaslı yapışmasını istiyorum mutlaka. Şimdi bunu yaptık. Plantar fascia'ya geldik ve burada bu kinezyoterapide üstüne yapıştırdığımda bu benim de işime yarayacak. Kinezyoterapi üst subkutan dokuyu yukarı doğru kaldıracak, kanlanmasını arttıracak. Burada yaşadığı ağrıyı ve sıkıntıyı çözmeye yardımcı olacak. Artı özellikle topuk kısmında heat circle dediğimiz yerde bir inflamasyonla başladığı için plantar fascia'yı orayı da rahatlatmak ve ayak bileğinde bir miktar desteklemek istiyorum. O yüzden bir ikinci bant daha yerleştireceğim. Yine uçlarını kıvırarak kesiyorum. Bu sefer tam ortasından yaktım. Yine yapışkan yerine dokunmamaya özen göstererek bantları şöyle açtım.
Bu sefer tam 17-0 denilen yerde plantar fasyanın başladığı yere tam gerimle yapıştırdıktan sonra iki ucunu serbest bırakarak aşağı yukarı malleollerin altına gelecek yere kadar uygulamamı bitiriyorum. Sonra ne yapıyorum? Kestiğim parçalardan bir tanesinin ters yüzünü alıyorum ve yapışkanın aktive olabilmesi için ve daha sağlam tutunması için bantın üstünden bu kağıtla bir kez geçiyorum. Ve uygulamamı burada bitiriyorum. Plantar fasil için. Şimdi ikinci uygulamamıza geçtiğimizde, ikinci uygulamamız için ayak bileğinde genellikle inversiyon travmaları çok olur. İnversiyon travmalarından sonra sırt üstü yapabiliriz de. İnversiyon travmalarından sonra bir instabilite kalabilir veya hasta kendisi tedirgin olabilir. Ayak bileğinin boşa düşeceğine dair korkular olabilir veya gerçekten hafif bir instabilite kalmış olabilir. Şimdi yapacağımız uygulamada ayak bileğinin stabilitesini arttırmak ve desteklemek için yaptığımız bantlardan bir tanesi. İnstabiliteyi tedavi etmek yönünde değil de aslında daha ziyade ayak bileğini kitleyip stabilitesine destek olmak için yaptığımız uygulamalardan bir tanesi. Yine ölçü alarak başlayacağım. Burada da yine 2 tane uni şeklinde bantım yeterli olacak benim için. Yine uçlarını kıvırdım. Şimdi ayağını 90 derece dorsifleksiyonda tutmasını istiyorum. Burada yine tam ortadan yırttım. Şöyle görünüyor. Ve ayak bileğinin ortasından tam gerimle, ayak bileğinin ortasından değil pardon, kalkülüsün biraz üzerinden tam gerimle yapıştırdım. Şimdi ardından ucuna kadar aldım. Yine tam gerimle yukarıya malleollerin altından döndürerek ayak bileğini yukarıya doğru sabitliyorum. Ucunu hiçbir gerim olmadan yapıştırdım. İkinci bantlamamda ise diğer taraftakinde ise yine tam gerim yaptım. Aynı şekilde malleolü de biraz içine alacak şekilde çapraz döndüm ve yine ucunu bıraktım ve hiç gerim yapmadan yapıştırdım. Şimdi şuradaki atlamayı görüyor musunuz? Banttaki. Bu istediğimiz bir şey değil. Böyle katlanmaması gerekiyor. Tam temas olması için. Onu da küçük bir manevrayla zaten düzelttim. Ardından bunu yaptıktan sonra yine ikinci bir bantlama da yapmam lazım. Tam kitleme yapabilmek adına. Yine ölçümü aldım. Yine I şeklinde bir banta ihtiyacım var. Yine tam ortasından ikiye ayırdım. Aynı şekilde maksimum gerim yaptım. Bu sefer biraz daha diğer bantın aşağı yukarı ortasına gelecek şekilde bantladım ve yapıştırdım. Bir tarafı açtım. Yine çapraz gelecek ama bu sefer ayak bileğinin üstünü kavrayacak şekilde dolandım. Ve ucunu yine germeden bıraktım. Aynı şekilde karşı tarafı da maksimum gerdim ve ucunu germeden bıraktım. Şimdi elde eldiven olunca biraz daha tabii eldivenim de yapışıyor. O yüzden bu kırışıklıklar daha çok oluyor.
Şimdi hastadan gevşek bırakmasını istediğimde ayağını iki yandan sarmış, desteklemiş ve instabilitesine proprioseptif girdi sağlayarak bir katkıda bulunmuş oluyoruz. Dediğim gibi bu instabiliteyi tedavi etmek amaçlı değil, hastaya oradaki bir problemi hatırlatmak için aslında daha ziyade yaptığımız bir uygulama. Şimdi yine tabii kağıdıyla üstünden geçip yapıştırını da aktive etmek gerekiyor. Bir diğer uygulamamız bu sefer instabiliteden ziyade inversiyon travmasını tedavi etmek için kullanıyoruz. Şimdi tabii bu üstüne yapamayacağım için bu bantı açmam lazım. Şimdi hasta inversiyon travması ayak bileklerinde en çok gördüğümüz yaralanmalardan bir tanesi. Hem sporcularda hem de sedanter bireylerde. Burada önemli olan ayağın inversiyona tekrar gitmesini önlemek, tam kilit mekanizması yaratmak istiyoruz. Yine 90 derece dorsifleksiyona aldım hastanın ayağını. Aynı şekilde bir I şeklinde bantını kestim. Kulaklarımı yuvarladım. Ve bir öncekine benzer şekilde yine kalkülüsü biraz önünden tam geride yapıştırdım. Burada şimdi istediğim şöyle bir durum var. Yine maksimuma yakın bir geride geldim, hafif bıraktım. Manyeollerin de içine alacak şekilde yan gittim. Ondan sonra öne doğru çaprazladım. Burada talokrural eklemi içine almasını istiyorum. Diğer taraftan da aynı şeyi yapıyorum. Maksimum geldim, hafif geri bıraktım. Manyeolü içine aldıktan sonra yukarıdan dönüş yaptım ve çapraz bir şekilde gelmeden ucunu bantladım. İkinci yapacağımız bantlama ise daha subtaler eklemi kilitlemek için yapacağımız bir uygulama. Yine aynı şekilde I şeklinde bir bant kesiyorum. Uçlarını yuvarlıyorum. Ve bu sefer diğerinin biraz daha altına denk gelecek şekilde topuğun üstüne doğru maksimum gerimle yapıştırdım. Burada yapacağım şu. Subtaler eklemi kitlemek istediğim için yine maksimum gerdim, biraz bıraktım ve subtaler eklemin oradan öne doğru yine manyeolleri içine alacak şekilde elbette ki öne doğru döndüm ve gelmeden yapıştırdım. Şuradan aşağıdan şurayı kitlemek istiyorum. Aynı şeyi karşı tarafa da yapıyorum. Maksimum geldim, biraz bıraktım, subtaler eklemi içine aldım ve manyeolün üzerinden öne doğru döndürdüm ve gelmeden bıraktım. Ve bantla yapışkanını aktive etmek üzerinden geçiyorum. Şimdi burada bir atlama yaşandı. Bu uygun değil elbette ki. Buraya çünkü eldivenimin ucu yapıştı. O yüzden iyi çekemedim. Ama hastaya uyguluyor olsam bunu açık tekrar yapmam lazım. Bunu böyle bırakmamak gerekiyor. Tam düzgün olması lazım. Şu an ayak bileği gevşek bırakırsam eğer, bakın aşağı yukarı oynamadığını, yani inversiyon ve eversiyona gitmediğini ve tam kilitlendiğini eklemi göreceksiniz. Yeni bir yaralanma olmasın diye fizik tedaviye destek amaçlı da bu yöntem kullanılabilir. Ayak bileği uygulamalarından sonra diz uygulamalarından örneklere geçmek istiyorum. Burada diz uygulamalarında genellikle koşucularda en çok şikayet edilen yöntemlerden bir tanesi patellofemoral ağrı sendromu. Senden eşofmanı çıkarıp bunları rica edeceğim.
Patella çok kolay yer değiştirebilen ve instabiliteye maruz kalabilen eklemlerden bir tanesi patella femoral eklem. Özellikle vastus medialis zayıflaması çok ani gelişebiliyor. Veya koşucularda özellikle biraz da overuse olduğunda ayağın aşırı pronasyon yapmasından dolayı çok kolay ağrı yapabilen bölgelerden bir tanesi. O yüzden dizle ilgili uygulamayı bu patella femoral ağrı üzerine yapmak istiyorum. Şimdi uygularken aslında benim biraz daha aşağıda olan hastanın şöyle tam karşısında olmam lazım. İyi gelip uygulayabilmem için. Ama tabii bu online uygulamalara geçtiğimiz için pandemiden dolayı yanda durmalıyım ki kamera bizi ve benim yapacaklarımı görebilsin diye. Ama teknik olarak benim pozisyonum şu an yanlış. Doğrusu tam karşıdan bakmak üzerine olması gerekiyor. Şimdi ilk önce patellaya biraz tilt verip rahatlatmak istiyorum ilk yapacağım bantla. Patellayı buldum, patellanın alt ucunu tespit ettim. Oraya bir I şeklinde bant atacağım. Eğer patellada tespit ettiğiniz genellikle laterale kayma problemi yaşıyoruz. Laterale kayma problemi yaşıyoruz patellada. Neden? Vastus medialis gevşediği için vastus lateralis daha kuvvetli bir şekilde patellayı çekiyor ve laterale kayıyor. Eğer böyle bir durum tespit ederseniz mutlaka patellayı yerine oturtup ondan sonra onu da bantlamanız gerekir. Ama sporcularda çok rastladığımız bir durum değildir. Tabii ki quadricepsleri eşit dengeli ve yeteri kadar kuvvetli oldukları için genellikle sedanterlerde karşılaştığımız bir durumdur bu. Şimdi ben patellanın altından ona birazcık yükseltme tilt vermek istiyorum. Bunun için lateraline, hemen onun altının lateraline hiç germe yapmadan bir uygulama yapıyorum. Ardından yaklaşık %25 gerimle gerdim. Eğer patellayı oturtmak gibi sadece yukarı doğru desteklemek istiyorsan mediale doğru gitti. İkinci bantım ise quadriceps'e doğru patellar tendonu destekleyici ve patellanın etrafından dönüp yukarıda birleşecek şekilde bir uygulama olacak. Bunun için Y şeklinde bir banda ihtiyacım var. Onu nasıl yapıyorum? Bir I'yı aldım, sonra ortada ikiye ilk 5 santimlik yerini bırakacak şekilde keseceğim. Ve yine de tüm uçlarının yuvarlatılmasını sağlayacağım elbette ki. Ve bu iki kolları yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Şuradan kesiyorum. Açıyorum yırtıp yani. Hafif gererek. Ve yine patellayı tam ortada bırakacak şekilde aşağıya hiç gelmeden, hiçbir gerim uygulamadan yapıştırıyorum. Ardından kollardan bir tanesini aldım. Yine maksimum geri hafif bıraktım ve dizi çevreleyip yukarıda çapraz gitti. Bu yukarıdaki kolu biraz daha kısa olabilir. Diğer kolu aldım. Aynı şeyi burada yapıyorum. Yine patellayı yukarı ve ortaya çekiyorum. Ve yukarıda da yapıştırıyorum. Bundan koşucular bu bastırma tekniğinden çok memnun oluyorlar. Hiçbir ağrı bizde hissetmediklerini ve çok daha uzun saatler antrenman yapabildiklerinden bahsediyorlar. Zaten sporcular bir süre sonra tecrübe kazandığı için kendileri de öğreniyorlar bunları ve hani bize ihtiyaç kalmadan kendi kendilerine de bu bantlama tekniklerini yapıyorlar. Şimdi dizde bir diğer uygulamamız iliotibial band sendromunda yapacağımız uygulama. Yan yatabilir misin? İliotibial band sendromu da yine
özellikle sporcularda çok görülen problemlerden bir tanesidir. Altındaki bacağım şöyle bir kıyım bulalım, böyle bir fleksiyonu alalım. Şimdi burada benim yapmak istediğim uygulama ilk önce ağrılı noktayı tespit etmek. Tabii burada bant olmadığını düşünün. Ağrılı noktayı tespit etmek. Bu genellikle femurun kondilinin biraz altında hissedilen noktasal ağrıdır. Tam iliotibial bantın geçtiği yerde bir friksiyon ağrısı yaratacaktır. Burada böyle bir palpasyon yaparak ağrılı noktaları tespit ediyor. Bir tane olabilir, iki tane olabilir, biraz daha genel olabilir. Yoksa noktasal lokalize de olabilir. Fibula başında da olabilir. Burada palpe ettim. Bana dedi ki orası ağrıyor. Oraya bir işaret koyabilirsiniz veya da aklınızda tutabilirsiniz. Öncelikle bir tane uzun I bandına ihtiyacım var. Niye? İliotibial bantı dizin altından alıp yukarı doğru takip edip onu biraz gevşetmek istiyorum. O sebeple I şeklinde yine bantımı kestim. Uçlarını yuvarlıyorum. Ve ardından ilk olarak aşağıdaki kısmına hiçbir gerim uygulamadan yapıştırıyorum. Daha sonra yine maksimum gerdim, biraz geri bıraktım ve iliotibial bantı içeriden dışarı doğru takip edecek şekilde bantladım. Ucunu ne yapıyorum? Ucunu yine hiç germeden yapıştırıyorum. Ardından şimdi burada tespit ettiğim ağrılı noktam vardı. Orayı biraz daha vurgulamak istiyorum. Bunun için bir küçük I bandına ihtiyacım var. Uçlarını yuvarlıyorum. Burada aslında durumun, ağrının yoğunluğuna, şiddetine göre buradaki bant sayım değişecek. Eğer çok yoğun değilse ağrı bir tane yetebiliyor. Şöyle ağrılı noktayı tam ortaya alacak şekilde ortayı maksimum gerdim ve ağrılı noktası onun üstünde olacak şekilde yapıştırdım. Ardından yine uçlarını germeden bıraktım. Eğer ağrı çok fazlaysa, biraz ödem enflamasyon da geliştiyse, o zaman ikinci bir I bandını daha alıyorum aynı şekilde. Bu sefer çapraz ama ağrılı noktayı yine ortada bırakacak şekilde gerdim maksimum, yapıştırdım. Orada bir yıldız şekli yarattım, çarpı şekli yarattım. İki ucunu yine germeden indirdim. Ve bantımın kenarıyla yine yapışkanı aktive etmek adına ve gerginliğini arttırmak, kolay çıkmasın diye üzerinden geçtim. İliotibial bant içinde bu kullanabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi. Şimdi bir sonraki probleme geçiyorum. Bir sonraki problemde hamstringlerle ilgili. Ayağa kalkabilir misin? Şimdi burada aslında hamstringlere geçmeden önce diz arkası ağrısından biraz bahsetmek lazım. Baker kisti gibi durumlarda popliteal ağrı olabilir. Başka ligament problemlerinde, Ogurius sendromlarda da diz arkasında ağrı meydana gelebilir. Doğrudan hamstringle ilgili olması aslında gerekmiyor bu diz ağrısının. Ama şöyle yapıyoruz. Bazen tek bir yönde yoğunlaştığını söylüyor hasta. Lateralde veya medialde bir ağrı olduğunu söylüyor. O zaman tek bant uygulayabiliyoruz. Ama genellikle ben desteklemek, orada bir farkındalık yaratmak ve ağrı gidermek adına hep çift bant uygulamayı tercih ederim. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Popliteal bölgenin üzerine, dizin arkasına
doğrudan bant yapıştırmamanız. Buraya biliyorsunuz zaten fizyoterapi uygulamalarında hiçbir şey yapmamayı tercih ediyoruz. Orada güç aksınları, alt paketleri, damar paketlerinden dolayı. Dolayısıyla ağrıyı doğrudan dizin arkasında hissetse bile hasta, oraya doğrudan bir uygulama yapma şansımız yok. Bunun yerine onu tam orbital bölgeyi açıkta bırakacak şekilde iki yandan yapıyoruz uygulamamızı. Şimdi biraz orbital bölgenin altından ilk bantını yapıştıracağım. Yine ucunu hiç gelmeden buraya yapıştırdım. Ardından yine bir %50 gerilimle yukarı çıkıyorum ve hamstring'i takip edecek şekilde bantımı yapıştırıyorum. Eğer dediğim gibi lateral veya medialde ağrının yoğunlaştığından bahsediyorsa hastamız böyle bırakabiliriz. Ama ben taraftar değilim böyle bırakmakta. Hem spinal femoris hem de semitendinoz, semimembranozu desteklemek ve eğer orada bir farkındalık da uyarmak, bir proprioseptif girdi de sağlamak istiyorsak eğer, o yüzden bilateral olması gerektiğini düşünmekteyim. O yüzden hasta tek taraflı bile belirtse çift taraflı bantlamamı yapıyorum. Aynı şekilde gelmeden yapıştırdım. Yaklaşık %50 gerilimle yukarı çıktım. Biraz daha yukarı çıkartılabilir mi bu bantlar? Çıkartılabilir. Ama aslında benim istediğim diz ağrısı, diz arkası ağrısını uyarmak olduğu için, burayı geçirmek olduğu için böyle bir uygulamayı tercih edebiliyoruz. Dizle ilgili bir başka uygulamamız hamstring strain'i. Şimdi hamstring strain'i veya gerginliği, diğer bacağımı alabilir miyim öyle? Hamstring strain'i veya gerginliği yine sporcularda, spor sonrası, antrenman sonrası herhangi biraz öyle mi gidelim? Kalıcı yapılması gerekiyor. Bir dakika bu. Bir adım öne gel. Evet. Şimdi antrenman sonrası da gerginlikte çok gördüğümüz problemlerden bir tanesi. Yani strain, kasta bir hasar veya problem olması gerekmiyor aslında. Hamstring strain'i veya gerginliği olabilmesi için. Bunun için bir tane Y bandına ihtiyacım var. Bir tane de I bandına ihtiyacım var. Şimdi demin söylediğim gibi Y bandını yapabilmek için ortadan ikiye kesiyorum, iki kol yaratıyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Tamam. Şu an benim ekranda değil mi? Bu I bandını nasıl uygulayacağım hamstring'e? Şimdi ben birazcık hamstring'de gerginlik istiyorum ama bu rahatsız edecek bir gerginlik olmaması lazım. Yine konfor alanında bir gerginlikten bahsediyorum. Yukarıdan bu sefer başlayacağım noktası yukarıda olacak. Aşağı yukarı gluteal çizginin tam ortasına denk gelecek gibi bir yerden hiç gelmeden bantımı yapıştırdım. Sonra kollardan birini aldım ve maksimum gerilimle aşağıya doğru indirdim. Popliteal bölgeye gelsin istemiyorum yalnız. Sonra diğerini aldım.
Diğerinde yine maksimum gerimle aşağı doğru geldi. Şimdi bazı tepkiler var. Mesela bunlar birbirine eşit olmadı. Bazı tepkiler var böyle hazır kesim hatta. Tam hamstringin üzerinden geçebilecek ebatta basılmış bantlar. Rock tape vesaire var. Onlar mesela kalınları var, inceleri var. Hazır şekilliler var. Onlar da tabii profesyonel anlamda kullanılabilir. Ki bunu yaptıktan sonra bu özellikle gerginlik için çok işe yarıyor. Ama bir de strain var ve hasta özellikle lokalize bir şekilde gerginliğin yerini bana belli edebiliyor. Şöyle bir yerde diyor, ciddi sıkıntı hissediyorum diyor. Veya siz palpasyonla en çok gergin olan noktayı tespit ettiniz. Bu genellikle ortalarda bir yerde olabilir ama dediğim gibi bu sporcudan sporcuya, hastadan hastaya da değişiklik gösterebilir. O zaman ne yapıyoruz? Spazm giderici tekniğimiz olan, şimdi o en çok şikayet ettiğim bölgeyi tespit ettim, orayı işaretledim, tam maksimum gerim oraya denk getiriyorum. Ardından iki yanını gevşek bir şekilde bantlıyorum ve kağıdın arkasıyla bantın üzerinden güzelce geçiyorum. Eğer lokalize bir ağrı tespit edemiyorsanız bu bantı atmanıza gerek yok elbette ki. Ama tespit edebiliyorsanız da iyi bir seçenek, iyi bir uygulama önerisi olarak kullanılabilir. Şimdi geldik biraz daha yukarı çıkacağız. Kalça bölgesine. Burada şimdi sırt üstü yapmak istiyorum. Kalçada yine en çok koşucularda olmak üzere kalça fleksörleriyle ilgili sıkıntı yaşıyorlar. Yan döner misin? Bana sırtını döner misin? Evet. Şimdi burada fleksörleri bantlayabilmeniz için tabii şöyle bir hattan geçmemiz lazım kalça fleksörlerine. Şu an ben şortun üstünden yapacağım bu uygulamayı. Ama elbette ki sporcunuzda şortun üzerinden olmaması gerekiyor. Peki nasıl bir uygulama yapıyorum? Öncelikle dışarıdan içe gelecek şekilde bir I bandıyla yapacağım ben bunu yine. 2 tane I bandı kesiyorum. Uçlarını yuvarlıyorum. Şimdi ilk bandımız değişmeyecek ama ikincisi uygulama amacımıza göre biraz değişiklik gösterecek. Öncelikle yukarıdan başlıyorum. Kalça fleksörleri için, özellikle iliokusuas için dışarıdan şöyle yapıştırdım. Ve bu spinaliak anterior superior yaklaşık 2 parmak üzerine yapıştırdım bu yukarıdakini. Çapraz bir şekilde buradan geçtim. Ve kalça fleksörleri de geçip hafif içe maksimum gerimle iniyorum bu arada. Yine gelmeden hiç içe bir şekilde yapıştırdım. Şimdi yine o bahsettiğim kalın teklerden böyle bir tane yaptığınızda, bundan daha kalın olan tek bir tane, hiperekstansiyon için mobilizasyona destek oluyor. Özellikle kısa veya gergin kalça fleksörleri sporcunun hareketlerine engel oluyor ise özellikle hiperektörde hiperekstansiyonlar. Böyle uzun ve kalın bir bant attığınızda hem psoas majörü desteklemiş oluyorsunuz hem de mobiliteye bir katkı sağlamış oluyorsunuz. Eğer ben sporcunun hiperekstansiyon mobilitesine bir katkı sağlamak istiyor isem ikinci bantımı ilk attığım banta paralel olarak yerleştiriyorum. Fakat eğer bir ağrı, spazm, kısalık var ise o zaman ikinci bandımı çapraz, tam kalça ekleminin hizasına denk gelecek yerde çaprazlanacak şekilde çapraz yerleştiriyorum. Yani iki farklı, biraz daha yan dönebilir misin? Şimdi burada yani iki farklı uygulamamız var. Eğer mobilite istiyorsan paralel atıyorum. Eğer
bir spazm gidermek, ağrı gidermek, artı mobiliteye destek olmak istiyorsam çaprazlatıyorum. İki farklı uygulama. Şimdi ben çapraz olarak atıp göstereceğim. Birini nasıl olsa biz yerleştirdik diye. Diğerinde aşağı yukarı aynı yerde ama bu sefer içeriden başlatıyorum. Ve yine maksimum gerimle kalçayı geçirip aşağıda bir yerde bitiriyorum. Eğer bir tane tek uzun atacaksam mobilite için biraz daha aşağıdan da başlayabilirim. Uygulamalardan bir tanesi de o. Rectus femoris'i içine alarak rectus femoris artı psoas major'a destek olarak yukarı kadar dümdüz bir bantla da uzunca bir bantla da çıkabilirim. Çok sık gördüğüm yöntemlerden bir tanesiydi bu. Ama benim kendi bizzat uyguladığım yöntem size o yüzden bunu bantlayarak gösterdim. Bu ya çapraz ya da paralel atmak. Ama dediğim gibi rectus femoris'ten başlayın. Yukarı kadar bir tane kalın rock tape'lerden atarak da mobiliteye destek olunabileceğine dair çok fazla uygulama örneği var literatürde. Onlardan biri de kullanılabilir. Şimdi şunları bir Türkiye biraz hareket edebilirim adına. Çok müsaadesi bırakalım. Şimdi burada geçiyoruz. Bir sonraki uygulamada. Bel ağrısı çok fazla gördüğümüz sporcularda da, sedanterlerde de çok fazla gördüğümüz bir durum. Senaryo kaldırıyorum şimdi. Sırtımızı, tişörtünü çıkarabilir misin? Şimdi burada bel ağrısında aslında en büyük problemlerden bir tanesi elektrospinolardaki spazm. Hem onu gidermek istiyorum hem de beni desteklemek istiyorum. Biraz arkaya, bir adım arkaya gelip öne doğru eğilip şuraya koyup eğilmek istiyorum. Şimdi burada yine aslında bunlardan biraz daha kalın olan bantlar var ki sporcularda da daha çok işe yarıyor onlar. Yine onlar daha iyi olabilir ama lumbar bölge için ölçümü alıyorum. Ve yine 3 tane burada bu sefer I şeklinde banda ihtiyacım var. Yine uçlarını yuvarlayacağım elbette ki. Öncelikle spazm için ne yapıyorum? Spazm için tabii ki tam lumbar bölgeye ulaşabilmek için şortu biraz aşağıya sıyırmak lazım. Siz sporcunuzla veya hastanızla çalışırken bunu böyle yapabilirsiniz. Ben şu an onu yapmayacağım elbette ki. Elektron spinoların üzerine spazm gidermek için kullandığımız teknik olan maksimum gerimle bandı yapıştıracağım. Şimdi tam bantın iki ucundan tuttum. Bakın yapışkanlarına denk gelmemek için maksimum gerdim ve elektron spinoların üzerine lumbar bölgeyi içine alacak şekilde yapıştırdım. Ardından iki ucunu germeden bıraktım. Tabii bantını yaparken aslında çok hastanın arkasında olmalıyım. Yani şöyle şurada bir yerde olmalıyım. Ama elbette ki siz görebilirsiniz diye yine yandan yapıyorum yani. Benim pozisyonum şu an uygun değil aslında. Ama gösterebilmek adına bu pozisyona geldim. Yine maksimum gerdim. Elektrospinalara denk gelecek şekilde yapıştırdım. Ve iki ucunu germeden indirdim. Şimdi bu iki tane buğul bandı çok işe yarıyor. Sırt ağrılarında, bel ağrılarında, yukarıda çıkarabilirsiniz bunu. Yani elektrospinalın olduğu hat boyunca yapabilirsiniz. Sadece sırt varsa ağrısı, lumbar bölgedeki gibi buğul bandını yukarıya alabilirsiniz.
Bunlar seçeneklerimiz belirtilir. Peki üçüncü I bandını niye kestim? Ne işime yarıyor? Şimdi biz bel ağrısına odaklanıyoruz ve burada yine hastanın bize anlatmasıyla ve aynı zamanda da palpasyonla en çok ağrılı noktayı buluyorum. Hasta diyor ki en çok ağrım şu noktada dedi. O noktaya yine o noktayı içine alacak şekilde önce ortadan ikiye ayırdım. O noktayı içine alacak şekilde maksimum geldim, yapıştırdım ve iki yanını yine serbest bıraktım. Bu da iyice o bölgeyi ağrısını gidermek, spazmını gevşetmek için uyguladığımız yöntem. Şimdi bel ağrılarında yıldız şeklinde bantlama en çok literatürde de yer alan kitaplarda ve başka kaynaklarda da örneğini göreceğiniz uygulamalardan bir tanesiydi. Ama özellikle sporcularda tabii kas kütlesi de daha fazla olduğu için bu çok daha etkili olduğu söylenen bir yöntem ki ben de hani kendi kişisel tecrübeme dayanarak söyleyebilirim ki yıldız daha çok gebelerde, sedanterlerde, mekanik bel ağrısında etkili olurken bu uygulama sporcularda çok daha destekleyici oluyor. Şimdi bunun ağrısı ve sertliğine geldik. Oturabilir misin? Öne doğru geldiniz. Şimdi boyun ağrısı ve sertliği yine antrenman sonrası özellikle veya amatör ruhuyla fitness yapanlarda da biraz fazla yüklenmeler sonucu falan çok karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Demin yaptığım elektrospinalar için, gevşetmek için, özellikle trapezlere doğru inmek için 2 tane U bandı var ve hem levator skapular hem de trapezin üst parçasındaki gerginliği azaltmak için de bir uzun U bandına yine ihtiyacım olacak. Şöyle ölçüme alıyorum. Bir tane de daha uzun olacak şekilde ölçümü aldım. Uçlarını yuvarlıyorum. Şimdi burada yine başını öne eğer misin? Tam bir gerginlik elde etmek istiyorum. Daha çok gevşeme yaratabilmek için. Yukarıdaki bölgelerde biraz daha bir miktar farklı bir uygulama. Aşağıdan başlıyoruz. Aşağı yukarı trapezin hizasından. C7'nin biraz altından yani başladım. Ve maksimum gerimle yukarı çıktım. Ne kadar yukarı çıkıyoruz peki? C7 geçti. Saç hizasına kadar diyoruz aslında. Yukarı çıktım. İkinci bantıda yine onun paralelinde yapacağım. Tabii benim yine hastanın tam arkasında durmam gerektiğini hatırlatmak isterim. Şu an siz görebilirsiniz diye böyle yanda duruyorum. Aynı paralelinden başladım. Hiç gelmeden altını yapıştırdım. Ve yukarı maksimum gerimde çıkıp saç hizasında bantı bitirdim. Şimdi levator scapula ve trapezin üst parçası için olan bantı yaparken. Burada birkaç farklı başlayabilirsiniz. Ortadan başlayabilirsiniz, sağ yandan veya sol yandan başlayabilirsiniz. Ben her zaman için yandan ileriye doğru gitmeyi kendim tercih ediyorum. Öyle bana kolay geliyor yani. Hepsini kabul ediyorlar bu kaynaklar. Kapıların üzerinden yapıştırdım. Ve burada bir yandan kağıdı çekerken bir yandan da gererek tabii ki gidiyorum. Şurada tam C7'nin olduğu yerde C7'nin üzerine kavis çiziyorum. Ardından o kavisi atladım
Ve tekrar omuza dönerek gerdirerek burada şimdi bu tabii ki eldivenlerle taktil duygusu kaybettiğimiz için şu şekli hoşuma gitmedi. Şöyle olması lazım. Yani tam bir kavis çizmesi lazım burada. Normalde tabii bunu açtığınızda tekrar yapıştıramazsınız. Yenisini koymanız lazım. Şöyle yapalım. Daha iyi bir şekil verelim. Evet, aynen böyle olması gerekiyor. Dediğim gibi benim yaptığım gibi öyle açıp tekrar düzeltemezsiniz. Eğer kavisiniz bozulduysa ki ben yandan yaptığım için de oldu elbette ki. Bunu çıkarıp atıp, bakın hemen kalkar zaten bunu gördüğünüz gibi. Bunu çıkarıp atıp yenisini yapıştırmanız gerekecek. Şimdi çıkartmışken bunu şöyle çıkartalım. Ve omuz uygulamalarına geçiyorum. Şimdi bana arkanı döner misin? Omuzda tabii çok fazla problem var ve çok fazla bantlama tekniği var. Size bunlardan birkaç tane yine en çok kullanılanlardan birkaç tanesini göstereceğim. Full shoulder denilen yani tam omuz stabilizasyonu için kullandığımız bir bantlama tekniği var. Onunla başlamak istiyorum. Onun için yine 3 tane bu bandına ihtiyacım var. Ve ölçü alarak gidiyorum ki yanlış olmasın diye. Uçlarını varıyorum. İlk kısa uzaklarından bir tanesini aldım. Hastadan dik durmasını istiyorum. Ve öncelikle önden bir saniye. Bir daha kesmem lazım. Çok böyle yapıştırıcı. Öncelikle deltoidin dik duruyor hastamız. Benim yine tabii ki yerim yanlış. Deltoidin hemen altına hiç gelmeden yapıştırıyorum. Ve ucunu aldım. Burada hastanın elini karşı omuzuna götürmesini istiyorum. Aynı anda da ben yukarı çekip yukarıda birleştiriyorum. Yaklaşık %75 bir gerimle çektim. İndiriyoruz tekrar kolu. Şimdi arkadaki parçayı yapıştıracağım. Yine deltoidin altından hiç gelmeden yapıştırdım. Bu sefer hastadan kolunu dış yana doğru açmasını istiyorum. Aynı anda da bantı geri yukarı doğru yapıştırıyorum. Hem deltoidi hem de rotatorları stabilizasyonu için kullanıyorum. İndirdik tekrar. Ve son olarak omuzu yukarıdan, rotator kafın görevlerinden biri biliyorsunuz özellikle yukarıdan kavrayarak humerus'u aşağıda tutmaktı. Ona destek olması adına önden
Şöyle biraz dönersen kameraya doğru gösterelim. Önden klavikurayı da stabilizasyonun içine dahil edebilmek adına bantladım ve yine hastanın elini karşı omzuna götürürken arkaya aldım. Yaklaşık skapulanın biraz altından içeri doğru döndürerek ucu gelmeden bırakarak bantla indirebiliriz. Bu yukarıdan atılan biraz daha kalın bantlarda olursa, şöyle tam kavrarsa iyi olabilir. Ama böyle bendeki gibi standartsa bundan bir tane daha yapıp buranın da üstünden geçebilirsiniz. Ekstra desteğe ihtiyacınız varsa bu hastanın durumuna göre değişiklik gösterir. Şimdi bu omuzu koruma altında tutabilmek, stabilitesine katkı sağlayabilmek için yaptığımız uygulamalardan bir tanesi. Ama kronik bir instabilitesi varsa ve biz tedavi etmek için yapıyorsak eğer buna benzer bir başka bantlama tekniği daha yapmamız lazım. Onun için de öbür omzunu kullanalım. Bana döner misin? Yine benim 3 tane I bandına ihtiyacım var. Yok, bunun için özür dilerim. 3 tane I bandına ihtiyacım yok. Bir tane diye bir tane I bandına ihtiyacım var. Diğer bandı yapmak için yine bandı ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Şimdi, instabilite söz konusu. Deltoid de buna dahil elbette. Zayıflığı da olabilir. Yine hastanın şöyle durumda. Hastanın dik durmasını istiyorum. Deltoidin altına denk gelecek yere şu aşağıda kalan 5 santimlik kısmını gerimsiz bir şekilde yapıştırıyorum. Hiçbir gerginlik olmadan. Ön kolunu aldım. Deltoidi maksimum gerimde değil de böyle bir %85 gerimde çevirdim ve yukarıya aldım. Deltoid içine alacak şekilde. Diğer ucunu da aynı şekilde yine %85 gerimde deltoidi çevirip ucuca gelecek şekilde kavradım. Sonra hem düzgünlüğüne bir katkı sağlaması için hem de stabiliteye katkı sağlaması için yandan alacağım bu sefer. Gelmeden öne, biraz şöyle dönebilir misin? Nasıl görüyoruz? Öne, gerimsiz bir şekilde bantın ucunu yapıştırdım. Ardından böyle bir %25 gerimle arkaya doğru alıp skapulanın ortasından aşağıya doğru kol arkaya doğru almış oldum. Stabilite tedavisi sırasında egzersizden önce bunu uyguladığımızda egzersizlerin daha güvenli, kendine de güvenerek yapmış olması gerekiyor. Antrenmandan önce de omuzundan fazla yaralanmasından önüne geçebiliyoruz bu yöntemle. Sonraki bölgemiz dirsek bölgesi. Şimdi dirsek bölgesinde tabii ki en çok gördüğümüz problem tenisçi dirseği. Yani lateral ektomidi. Bunun için de yine çok çeşitli yöntemler olmasına rağmen ben en çok kullandığım yöntemi size göstereceğim. Şöyle düz uzatıyoruz hastanın kolunu. Önce bir ölçümüzü alalım elbette ki. Bunun için yine bir I bandı ve bir Y bandına ihtiyaç duyacağım.
Fakat bunu bandında şöyle bir durum olacak. Parmaklarından, ilk iki parmaktan geçirip dışarıdan böyle alacağımız için burada önce ilk şu hani kare kare ya bunların arkaları, ilk kareden katlıyorum bantı ve burada küçük üçgenlerle yer açıyorum parmakları. Evet, sonra uçları da yuvarlıyorum. Ardından Y bandını hazırlıyorum. Özellikle lateral etikondaki sporcular antrenmana ara vermeyi gerektirecek kadar ciddi sıkıntılar yaratabilir. O yüzden de kinezioterapiden yararlanarak bu ara verme süresini kısaltmak veya antrenmana devam etmek için kullanabiliyoruz. Şimdi ilk iki parmağı şuradan geçirdim. Evet. Elimin içine gerimsiz olarak yapıştırdım. Ardından bir miktar elimin üzerine de gerimsiz olarak yapıştırdım. Şimdi burada diz tutuyor ve elini gerdiriyoruz. Ve gerdirdikten sonra biz de maksimum gerimle lateral epikondilleri de içine alacak, ağrılı bölgeyi içine alacak şekilde yukarı çıkıyoruz. Ve sonucunu gerimsiz yapıştırıyoruz. Tam göremedim ama benim yerim yanlış. Şöyle gittik. Hadi bakın böyle çıkarıp gitmiyorsunuz. Evet. Şöyle gittim ve gevşek bıraktı hasta. Ardından Y bandını alıyorum. Tabii yine tekrar uyarmak isterim. Benim tam böyle sesiye önünde durmam, burada durmam lazım. Ağrılı noktayı da tespit edebilmek adına. Ama şimdi sizde çok engel olmamak için kendimi yana almış durumdayım. Burada ağrılı bölgeyi tespit ettim. Onu içine alacak şekilde onu biraz geçtim. Bu kalan 5 santimlik kısmı yapıştırdım. Ardından ağrılı bölgenin çevresinden dolandım. İçine ucunu yine gelmeden bıraktım. Ne kadar geldiğini sorarsanız eğer yine böyle bir %75 gelimle desteğimi attım. Şimdi bu bankamayı yaptıktan sonra hastanın lateral epikondiliti olsa bile antrenmana dönmesi ve tabii tedavi sürecinin hızlanması oldukça kolay olacak. Bir başka görülen dirsek problemi, onu da diğer dirseğinde gösterelim. Şöyle dönersen, şöyle dönsen daha iyi olur. Overuse sendrom elbette ki. Bu sadece sporculara özgü değil, elleriyle kollarıyla çok çalışan sedanter kişiler için de dirsekte tam böyle lokalize edilemeyen, hafif şişliğin de eşlik ettiği ağrılı durumlar olabiliyor. Yani ne lateral epikondilit diyebiliyorsunuz, ne medial epikondilit diyebiliyorsunuz. Ama ortada bir problem var. O da genellikle dirseğin overuse sendromunda oluyor. Onun için de şöyle yapıyoruz. Tam 90 dereceye dirseği aldık. Ardından da kılı yukarı kaldırıyoruz. Bu pozisyonda kalmasını istiyoruz hastanın. Bunun için 2 tane Y bandına ihtiyacım var. 2 tane I bandına ihtiyacım var. Hemen bandlarımı hazırlıyorum. Uçlarını kıvırıyorum. Şimdi burada dirseğin ağrılı durumu söz konusu olduğu için dirseği içinde ortada bırakacak şekilde aşağıdan
Yukarıdan aşağıya doğru yani gideceğim. Gelmeden biraz kolun üstünden başlayacak şekilde yapıştırdım bantımı. Ardından yine böyle bir %85 terimle yukarı çıktım. Ve ucunu gelmeden bıraktım. Bu kolun uzunluğuna göre ben genellikle ilk dirsekten sonraki 1/3 kısımda bırakıyorum. Ama bazı kaynaklar yukarı ön kolun altına kadar burayı uzatmışlar. Belki ağrının şiddetine göre olabilir, böyle bir tercih yapılmış olabilir. Veya ödem vesairenin de eşlik ettiğinde bazı kaynaklarda öyle yapıldığını da gördüm. Ve diğerini de içeriden yapacağım bu sefer. Şöyle siz de görebilirsiniz diye şöyle yapayım. Yine ucunu germeden yapıştırdım. Ardından gererek dirsek ortada kalacak. Şimdi de yukarı ön kola çık. İlk önce eldivenim yapıştığı için aldık, şu an tuttum. Yani burada istediğimiz şu aslında dirseği ortada bırakarak iki yandan dirseği destekleyip geçmek istiyoruz. Şöyle göstereyim şurayı da. Burası iki ucu birbirine yakın ama değmiyor ve iki yandan dirseği içine alacak şekilde bir içeriden bir dışarıdan da yukarı çıkıyor. Zaten kendine bırak. Evet, geçtik buradan sonra. Son olarak el bileği problemlerine, bilek ağrısında özellikle elini kullanarak spor yapanlarda, tenisçilerde çok görürüz ama handball oynayanlarda falan da denk geliyor. Bazı voleybolcularda da olabilir. Şimdi arkaya geçebilirsen olarak. Şöyle. Şimdi burada bilek ağrısı olduğu zaman ne yapıyoruz? Şimdi bunun için 2 tane kısa Y bandına, bir tane de 2 tane U bandına kısa, bir tane de uzun I bandına ihtiyacı var. Hemen uçlarını yuvarlıyorum. Ve şimdi burada söz konusu bilek ağrısı ve bir yandan da eğer bir instabilite durumu da varsa uyguladığımız bir yöntem. İlk tam ortasını açtım, gerdim, bileğin önüne yapıştırdım. İki yanını da gererek ama sadece en uç noktalarını germeden kapattım. Ardından ikinci bandımı aldım, kolu ters çevirdik. Bu sefer içeriden aynı şeyi yapıyorum. Ortadan ikiye şöyle açtım, maksimum gerdim, bileğin içine yapıştırdım. İki yanı da gerdim. Sadece en uç noktaları germeden birleştirdim. Ve ardından ön kolu nötral pozisyonda durması çok önemli. Nedir el bileğinin nötral pozisyonu? Hafif ekstansiyonda duracak şekilde elin üzerine, elin dorsal yüzüne yapıştırdım hiç geri uygulamadan. Ardından
Kolunu düz uzatabilir misin yukarı? Hafif ekstansiyonda. Ardından %75 gerimle yukarı çıktım. Aşağı yukarı oreklamon seviyesine kadar son ucunu gelmeden yapıştırdım. Şimdi hem ağrısına bir katkı sağlamış olduk el bileğinin, hem de bir miktar stabilite yaratmış olduk. Böylece hasta yine sporcumuz rahatlıkla sporunu yapabilir. Son uygulamada el bileği instabilitesi olan sporcular için göstereceğim bir uygulama. Şunu çıkarıyorum. Bunu da açtım. Burada el bileği instabilitesinde yine parmaklardan bir geçiş olacak. Bu sefer 3. ve 4. parmaklardan geçiş olacak. Şuraya arkaya geçirdik. Nereye kadar? Şöyle. Bunun için yine 3 tane ıl bandına ihtiyacım olacak ama birinde parmak hizası açacağım. İkisinde parmak hizası açacağım. Diğeri de bileğe şöyle tam tur atacak şekilde ve gelecek şekilde olacak. Evet, şimdi parmak hizalarını açayım. Diğerinde de aynı şekilde parmak hizalarını açıyorum. Uçları da yuvarlıyorum. Ve son olarak ıl bandının uçlarını yuvarlayacağım. Öncelikle içeriden yapacağım uygulama, şöyle yan çevirelim. İçeriden yapacağım uygulama için açtım. Şöyle 3. ve 4. parmağımı geçirirsem. Evet, parmaklardan geçirdim. Gelmeden elin yüzeyine yapıştırdım. İçeridekini de yine böyle bir %50 gerimle el bileğinin içinden geçecek şekilde ucunu gelmeden ön kola doğru uzatarak yine el bileği nötralde, yani hafif ekstansiyonda duracak şekilde yapıştırdım. Diğerini aldım. Aynı şekilde bunda da parmak girintileri var. Bu sefer dışarıda aynı parmaklara giydirdim. İçindekini gelmeden, kısa ucu gelmeden yapıştırdım. Uzun ucu ise %50 gerimle hafif ekstansiyonda nötral pozisyonu koruduğundan emin olarak ön kola doğru yapıştırdım. Ve son olarak el bileğinin instabilitesine katkısını bitirebilmek adına şöyle havada tutarsam şöyle burada ortasını gerdim, el bileğini içine alacak şekilde yapıştırdım. Sonra çevirdim. Yine maksimum gerimle devam ettim. Ucunu germeden bıraktım. Diğer ucunu da aldım. Maksimum gerdim. Onun üstüne getirdim. Ucunu germeden bıraktım. Bu da el bileği instabilitelerinde sıklıkla kullandığım, tercih ettiğim. Biraz zoom yapabilir miyiz? Takıldı diyorsunuz, anladım.
Biz yaklaşalım kameraya, son halini, elini sana zahmet. Şöyle parmaklardan geçirdik. Arkada da var. Özellikle elini kullanarak spor yapanlarda, uzak doğu sporcularında falan çok kullanılan tekniklerden biridir. El bileğinin instabilitesi için hem tedavi amaçlı hem el bileğine destek amaçlı kullandığımız yöntemlerdir. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Her bölgeden örnekler vermeye çalıştım size. Çok teşekkür ederim. Tanrıcığım sen daha fazla üşmeden giyin istersen. Çok teşekkür ederiz sana. Sorularınız mutlaka vardır. Onları şimdi alabilirim. Hocam bir tane soru vardı ama onu yaptınız. Şimdi bir tane daha geldi. Öncelikle çok teşekkür ederiz. Bantların germe oranını %75, %25 maksimum vesaire neye göre belirliyoruz demiş. Şöyle, hemen bir tane örnek keserek göstereyim onu. Şimdi, şöyle kağıdı da açtım. Halihazırda yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Tamam, şöyle yaklaşırsam iyi olur sanırım. Değil mi? Tamam. Şimdi, bu bantların belli bir kapasitesi var. Aslında markalarda üzerinde de kapasiteler yazar. Bakın şimdi şöyle, maksimum açtığım bu. Gittiği yere kadar açıyorum. Maksimum gerim dediğim bu. Peki %75, %85'e nasıl karar veriyorum? Biraz el alışkanlığıyla karar veriyorum aslında ama açtım maksimum, biraz bıraktım %85, biraz daha bıraktım %75. Veya bir yarım açtım. Bu hep aynı bantı, hep aynı markayı kullanmakla da alakalı bir şey. Biraz açtım %50 olduğunu biliyorum. Bunu ikiye katlayabiliyorsam %50 değildir. Bunun daha yapıştırmadan bantı açıp kapatmanızda bir sakınca yok. Bozulmaz yapışkanlıkları veya şeyleri. Sadece yapıştığı zaman bozuluyor. O yüzden burada ilk başta bir bant aldığınızda böyle küçük bir deneme kesip kendi elinizle de deneyebilirsiniz. Hep aynı markayı kullandığınızda zaten dediğim gibi eliniz alışıyor o yüzdeleri ayarlamaya. Peki neye göre karar veriyorum germe yüzdesini uygulamaya derseniz eğer? Genellikle spazm çözmek istiyorsam, bir sertlik, gerginlik varsa sebebine bakmaksızın bir gerginlik, yani bir gevşetme istiyorsam maksimum gerimle yapıştırmak gerekiyor. Bu bantı derinin üzerine yapıştırdığınızda maksimum gerimle yukarı kaldırıyor, daha fazla kan akımı oluyor, daha çok işe yarıyor gevşetmede. Ama bir pozisyon vermek istiyorsam ve o pozisyonu desteklemek amaçlı veriyorsam eğer, o zaman %85, %75 gerim yaparak hem biraz kinezyo farkındalık yaratıyorum, proprioseptif girdi sağlıyorum, hem harekete engel olmuyorum, hem de kasın kuvvetli bir şekilde normal fonksiyonu yerine getirmesine destek sağlıyorum. Buna göre yüzdelere karar verebiliyoruz. Evet, başka sorumuz var mı? Var hocam. Bantlamayı hep insersiyodan başlayarak mı yapıyoruz? Aslında genelde evet, insersiyodan başlayarak yapıyoruz. Fakat ben hani demin en başta da söylediğim gibi net kesin bir kuraldan bahsetmek çok mümkün değil. Elimde iki tane son yeni yazılmış, yani biri 2017, biri 2016 kinezyotek kitabı var. Bir tanesi mutlaka insersiyodan origoya göstermiş bütün uygulamaları. Bir tanesi bazılarını insersiyodan origoya, bazılarını origodan insersiyoya göstermiş. Çok dediğim gibi hani bir fikir birliği, bir doğrusu yok. Ama genellikle benim yaptıklarım hep insersiyodan origoyaydı. Bunun daha faydalı, daha etkin olduğunu düşündüğüm için böyle yapıyorum. Okuduğum hani yayınlarda da böyle yapılanların etkinlik yüzdeleri daha fazla bulunmuş. O yüzden genellikle insersiyodan origoya doğru fonksiyonu yerine getirerek aslında bantlamayı tamamlıyorum. Konuya geçebiliriz istersen. Bantlama şekillerinin bir teorisi var mı? Efendim? Bantlama şekillerinin bir teorisi var mı? İstediğiniz gibi de yapıştırabiliyor musunuz? Şöyle, tabii hani aslında kasları takip ederek yapıyoruz. Kasların yönü, şekli, hareketi, hangi fonksiyonu desteklemek istiyorum, ona göre bir şekil belirliyorum.
Gözlerim güzeldir ha. Çok blue oldu gene de. Şu kameraya geçelim hocam. Evet, böylesi daha iyi olacak sanki. Şimdi şöyle, genellikle dediğim gibi kasları takip etmeye çalışıyorum veya hareketin yönünü takip etmeye çalışıyorum. Mesela en son yaptığımızda parmakların içinden geçirme sebebim stabilizasyonu sağlamak. Şimdi el çok hareketli çünkü. Bileğini hareket ettirdikçe veya elinde kavrama kuvvetini kullandıkça bu avucunun içindeki veya dışındaki atacaktı. Ona engel olabilmek için parmaklardan geçirdim. Böylece bu bantın atması şu an mümkün değil. Ve el bileğini stabil yerinde tutmak, nötral pozisyonda tutmak istediğim için de dümdüz 2 hat çektim. Ama demin mesela lateral epikondilitte ne yapmıştık? Kasların yönünü takip ederek dıştan içe doğru uzun bir bant atmıştık. Bu tamamen verdiğimiz şekiller kasların ve fonksiyonların yerine, yönüne göre karar veriyoruz aslında. Teşekkür ederim. Evet. Ödem için nasıl bir uygulama yapmalıyız? Şimdi ödem için şöyle, onun için özel kesim teknikleri var. Bölgelerden bölgelere değişen. Ona da bir örnek gösterelim. Şimdi ödem için kinezyoteybi, açıkta bir elim varsa koldan gösterelim. Bir önce ölçüsünü alayım. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi ödem için aslında ortak mantığı şu, lenf nodlarına sıvıyı yönlendirmek istiyoruz. Ve her akut ödemde de yapıyoruz elbette ki. Kronik ödemde de zaten uzun, yani 2-3 günden sonra pardon 70 saatten sonra olan ödemleri lenf ödem olarak kabul ediyoruz. Ama akut ödemde de bir ikmoz olduğunda, hemoraj olduğunda ve bunu şimdi göstereceğim tekniği yapabilirsiniz. Burada istediğimiz amaç sıvıyı yönlendirmek. Spantana tıkladığım zaman hemen göstereceğim size. Şöyle bir bağırıyorum. Şimdi ödem için şöyle 4'e bölmüş oluyorum yani. 4 kanallı bir bant yapmış oldum. Burada diyelim ki el bilekleri ödemi var. Ben bunu burada hangi noda yönlendirebilirim? Dirseğin içine yönlendirebilirim. Eğer ödem çok fazlaysa dirseğin içinden sonra dirseği atladım. Dirseğin içine yine bant yapıştırmıyoruz aynı topikal bölge gibi. Buradan aksiller noda yürütebilirim. Ama tabii bu ödem miktarına göre değişiklik gösterir. Şimdi ilk önce ben buradaki ödemi yukarıya aldığım için bu düz bıraktığım, 5 santimden yine düz bıraktığım kısmı hiçbir şey yapmadan, eldivenime de yapıştırmadan, evet, düz bir şekilde yapıştırdım. Sonra ne yapıyorum? Sonra şimdi bir tanesini aldım, en dıştakini, tamam mı? Burada yılan çizerek, zikzak, maksimum gerdi, zikzaklar çizerek yukarı doğru çıkıyorum. Hem de dirseğin içine yönlendirmek istiyorum diye ve ucunu germeden yapıştım. Eminim ki eldivensiz daha güzel şekiller çıkarabiliriz diye düşünmekteyim. İkinci kanalı aldım. Onun paralelinden yine zikzaklar çizerek ilerledim. Dirseğin içine ucunu şey yapmadım, germeden yapıştırdım. Üçüncü kanalı aldım. Aynı zikzaklardan maksimum gerimle
Bu zikzakların miktarı artabilir elbette ki. Ve son kanalı aldım. Aynı şekilde yine maksimum gerdim. Ve dirseğin içine yönlendirdim. Şöyle. Tabii ten rengi olduğu için de evet, biraz kameraya yaklaşırsan şuna. Şöyle bakın, el bileğinde ödem olduğunu varsaydım. Buradan aldım zikzaklarla dirseğin içindeki lenf noduna doğru ödemi yönlendirdim. Ödem eğer çok fazlaysa yukarıdan buraya bir sabitledim. Tekrar aksiller bölgeye veya boyundaki lenf nodlarına ödemi taşıyabilirim. Teşekkür ederim. Ödemde de genel olarak kullandığımız mantık bu. Servikal bölge bantlamalarının baş ağrısı için olumlu etkileri var mıdır? Şimdi olduğu söyleniyor. Bu konuda pek çok yayın okudum. Alına yapıştırılan baş ağrısı için hatta boyundan ziyade alına düz küçük ığ bantlarıyla böyle biraz gerdirerek kaşları yapılan uygulamalar gördüm. Aynı şekilde mastoid çıkıntıdan yine gerdirme yöntemiyle ve boyundaki gerdiğin kaslara gevşetme tekniğiyle boyun ağrısı için kullanılabileceğine dair yayınlar var. Ama benim hani klinik tecrübemi soruyorsanız hiç kullanmadığım için net cevap vermem mümkün değil. Yani hani ben kullanmadım, kullananı da görmedim. Ama böyle akademik yapılmış çalışmalar var ve baş ağrısında da etkinliği gösterilmiş. Yani uygulanabilir deniyor. Ama hangi tip baş ağrısında işe yarar onun detayına bakmak lazım. Her baş ağrısında işe yaramayacaktır. Evet. Impingement'ı omuza bantlama yapabilir miyiz? Her türlü problemde bantlama yapabiliriz. Aklınıza gelebilecek her türlü ortopedik ve nörolojik problemde bantlama yapabiliriz. Impingement'ta da aslında benim bu stabiliteye destek olan bantların gösterdiğim bir de hem instabil omuzu tedavi etmek için hem de stabiliteyi arttırmak için gösterdiğim yöntemler kullanılabilir. Impingement'a özgü özellikle supraspinatus tendonunu rahatlatmak için de bu önden arkaya aldığım düz bandı özellikle onu Y bandı şeklinde alarak hem omuzun düzgünlüğüne katkı sağlamış olursunuz hem de abdüksiyon ve eksternal rotasyon sıkıntılarını önleyebilmek adına da hastanın koluna düz bandı yapıştırdıktan sonra abdüksiyon ve eksternal rotasyona çekerek arkaya doğru bantladığınızda hastanın hareketlerine fasilitasyon sağlamış olursunuz. Ağrısını gidermiş olursunuz. Böylece de tedaviye katkı sağlamış olursunuz elbette ki. Evet, bir diğer sorumuz varsa. Bu bantların duşta bile çıkmadığını duymuştum ama siz hemen kolayca kaldırabiliyorsunuz. Sanki çok iyi yapışmıyor gibi geldi bana, anlamadım demiş birisi. Benimki çok iyi yapışmıyor. Bu biraz aslında kaliteyle alakalı. Mesela kineziotape, adı kineziotape olan hani bu Selpak gibi bir şey aslında. Bu bir marka. En iyisini aldığınızda gerçekten bir haftaya kadar sporcu terlese bile üstünde kalıyor. Terle bile vücuttan atmıyor. Hatta böyle zorla kazıyarak çıkarabiliyorsunuz. En kalitelisini, en iyisini aldığınızda. Şimdi benimkiler çok kolay çıkıyor çünkü ben uygulama yaparken el benim hep yapıştı her yerine. O yüzden bir kere yapıştıktan sonra teni tutmaz. Sıfırdan tutması lazım. Sıfırdan tutanlar şu an daha iyi durumda gördüğünüz gibi duruyor zaten. Onun dışında yani iyi bir şey kullanmak lazım hastaya vesaireye. Şu ortamda en iyi bulabildiğimiz bunlardı. Özellikle sporculara en kalitesini kullanmak lazım tabii ki. Onlar biraz pahalı ama duşta da çıkmaz, sporcu terleyince de çıkmaz. Ama mesela sedanter bir kişi ise biraz daha ekonomik yaklaşılabilir bu durumda. Ve hani o zaman da yine duşta çıkmadığını söyleyebiliriz. Ama çok ucuzları var. Yani markasını bile bilemeyeceğim, yani hiç duymadığım. Onlar gerçekten hemen atıyorlar zaten vücutta.
Bir de tabii şu çok önemli, vücut tam temizlenmiş olmalı, hiç kıl olmamalı. Bazı mesela kolunda filan kıl olduğu için kolaylıkla söküp attık yani. Yapışmayı engelliyor çünkü. Çok kuru olmaması lazım cildi ama nemlendirici de sürülmemiş olması lazım. Nemlendirici de kaydığı için yine o da kolay çıkmaya sebep olabilir. Biraz da markayla alakalı yani. Hocam daha kalın bir bant yoksa ve yapmak istediğimizde yanına mı bantlama yapıyoruz yoksa bunu yaparken bant üst üste gelirse bir sorun olur mu? Hiçbir sorun olmaz. Eğer kalın, büyük uygulama yapmak istiyorsanız, özellikle mesela çok geniş bir hastada beline, elektron spinalara falan, bunlar ince kalabilir mesela ya da iri yarı kaslı bir sporcuda. O zaman kalın bantlarınız yoksa tabii ki 2 tane yan yana uygular, kalınlaştırırsınız bandı. Veya parmak uygulamalarında veya mesela Haşim'inkinden çok daha ince ellerde, kadın veya çocuk olabilir, el bileklerinde bu bantlar da kalın gelebilir. O zaman onları da kesip inceltiyoruz mesela. İlk çıktığı zaman çok standart 5'e 5 çıkmıştı bu bantlar, şu an benim kullandıkları standart olanları. Ama şimdi kalınları, inceleri, prekat denilen önceden hazır kesilmiş I bantları, Y bantları ve bu ödem için hazırlanmış bu 4 kollu bantlar falan hazır kesimleri bile var. Ama üst üste gelmesinde hiçbir sakınca yok. Bir de benim derim normalden çok daha kalın. Yani normal bir erkeğin derisi bu kadar kalın olmaz. Evet, biraz Onun kalın ve etkisi sert. olabilir. Evet, biraz kalın ve sert gerçekten. Çok faktör devreye giriyor böyle durumlarda. Merhaba, eğitim için teşekkürler. Benim sorum oligodan insersiyoya ya da insersiyodan origoya bantlamak fark ediyor mu? Ne zaman destekleme, ne zaman kısıtlama, ne zaman ağrı için oluyor teknik olarak? Kasın origosundan insersiyoya farklı, origodan insersiyoya farklı oluyor bantlanınca diyebiliyorum. Evet, şimdi bu aslında şöyle, amacınıza göre biraz da değişiklik gösteriyor. Eğer ben bir hareketi kolaylaştırmak istiyorsam ve teşvik etmek istiyorsam, diyelim ki omuz abdüksiyonundan örnek vereyim mesela. Şimdi omuz abdüksiyonu yaparken deltoidin ne olması lazım? Kısalması lazım. Ve ben omuz abdüksiyonunu teşvik etmek istiyorsam, ödrel pozisyonda bantımı yapıştırırım. Abdüksiyonu alırken insersiyosundan origoya doğru yapıştırırım ve hastanın eli hatta açık kalır ama kolaylıkla abdüksiyon yapabilir. Ama mesela ben abdüksiyon yapmasını istiyorum hastanın, kolu daha stabil yerinde kalsın istiyorum. O zaman da mesela bir bant önden arkaya hiç hareket ettirmeden atıp bir bantta origodan insersiyoya inip kolu aşağıya doğru tutmaya, yerinde stabil tutmaya teşvik edebilirim. Bu sizin amacınıza göre değişir. Bir kasta spazm gevşetmek istiyorsam eğer, o zaman kas boyunca yine insersiyodan origoya doğru çekerim. Hem hareketini rahatlatmış olurum hem de spazmı gevşetmek için maksimum gerim uygularım. Veya spazmatik bir bölgenin origo ve insersiyondan bağımsız olarak gevşemesini yapmak istedim. Ortadan yırtıp hani bu demin belde ve boyunda gösterdiğim gibi maksimum gerdim. Ortaya yapıştırıp 2 ucunu germeden açtığında mesela orada hiç origo insersiyon işin içinde değil. Doğrudan spazm olan bölgeye yaptığım bir uygulama çünkü. Veya ödem için de aynı şey geçerli. Amacınıza göre değişiyor. Ama yine biraz önce de buna benzer bir soru gelmişti ve cevap vermiştim. Dediğim gibi bir kitapta mesela sadece insersiyodan origoya yapılmış uygulamalar gösterilmiş. Bir başka kitapta bir kısmı insersiyodan origoya, bir kısmı origodan insersiyoya gösterilmiş. Amaca göre karar vermek lazım orada. Hepsinin etkisi aynı mı? Yanlış bantlama başka bir soruna neden olur mu? Olmaz. Yanlış bantlama işe yaramaz en kötü ihtimalle. Ama hastalar da, sporcular da çok severler kinezyoteypi. Hem bu yarattığı proprioseptif etkiden dolayı da böyle bir gevşeme, rahatlama, bir kendilerine güven geliyor. O yüzden genellikle çok sevdikleri için en kötü ihtimalle plasebo etkisinden yararlanmış olursunuz. Bir zarar vermeniz kinezyoteyple mümkün değil. Sadece çok efektif olmayabilir. O zaman da hani istediğiniz etkiyi veya istediğiniz hastadan geri dönüşü alamadığınızda bir sonraki gün tekniğinizi değiştirip deneyebilirsiniz başka bir şey.
Derin ven trombozu ve lenfödem için yapabilir miyiz? Lenfödem için yapabiliriz. Elbette ki bu demin gösterdiğim ödem tekniği lenfödem için de zaten uygundur. Ama derin ven trombozu kontraindikasyonlarından bir tanesidir. Bantlama yapmamak gerekir. Derin ven trombozuna genelde istirahat alıp hastayı pek dokunmak istemeyiz. O yüzden bantlama da yapılmaz. Kinezyolojik bantlama ile beraber rehabilitasyon programına neler ekleyebiliriz? Örneğin bantlamadan önce manuel terapi yapmak katkı sağlar mı? Veya siz neler önerirsiniz bu konu hakkında? Genellikle şöyle yapıyorum ben tedavilerimde. Biraz hastanın durumuna göre bir değişiklik gösteriyor ama mesela çok ağrılı durumlarda zaten hemen manipülatif yöntemleri kullanmıyoruz. Biraz ağrısının geçmesini bekliyoruz. Egzersiz de yaptırmıyoruz. O süreçte ağrıyı gidermek, gevşetmek, o bölgeyi desteklemek için hemen kinezyoterapi kullanıyorum. Tedavi programını bitirdiğimde, elektroterapi programını bitirdikten sonra hastanın bantlmasını uygulayıp gönderiyorum. Ağrısı geçtikten sonra ise bazen bu demin gösterdiğim mesela abdüksiyondaki gibi hareketin fasilite edici bir bantlama yaparak beraberinde egzersiz veya manipülasyon yapmak mümkün. Ama üzerinde bant varken pek mobilizasyon yöntemi kullanmayı önermem elbette ki. Elektroterapinizi yaptınız, manipülatif yöntemlerinizi uyguladınız. Ardından egzersize geçmeden önce yapabilirsiniz. Bölgeyi desteklemek ve korumak adına. Veya egzersizi de bitirdiniz, evde hastayı desteklemek için bantlayıp gönderebilirsiniz. Ama mesela şu anki konumuz sporcu. Sporcularda şöyle yapıyoruz. Yaralanma sırasında yine aynı şekilde tedaviyi desteklemek amacıyla bantlayıp gönderiyoruz zaten sporcuyu. Ve spora dönüş aşamalarında rehabilitasyondan sonra ilgili bölgeyi demin gösterdiğim gibi kilitlemek, koruma altına almak, antrenmanda tekrar yaralanmasını önlemek için genelde stabilite için destekleyici yöntemlerle sahaya çıkarıyoruz hastayı. Bu gibi durumlarda kullanıyoruz sporcuyu, hastayı derken biraz amacımıza göre bantlama zamanımızı ve yerini oynatıyoruz açıkçası. Ben en azından öyle kullanıyorum. Sanırım başka soru yok hocam. O zaman Siz değerli katılımımıza ve bilgi ve tecrübelerini bize aktardığınız için, sevgili hocalarımıza destekleri için ve katılımcılarımıza bize yalnız bırakmayıp bu güzel konuşmada yanımızda oldukları için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz. ben de teşekkür ederim. Bütün katılan herkese. Beni çağırdığınız için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.